Tu bantuk caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Chin Baptist Convention a hlan i Zomi Baptist Convention ah khin General Secretary tiang a rak ṭuanmi Dr. Chum Awi, Reverend Dr. Chum Awi he tonbiaruahnak kan rak ngei lai. Hi Zomi Baptist Convention, atu Chin Baptist Convention aa van thawk ning le zeiruang ah dah Zomi timi min kha maw hlan ah rak hman a si timi te kha kan chim kho hnga maw? Si, American Baptist nih Chin miphun sinah rian an rak ṭuan tiang ah hin Chin Hills ti si ko. Tidim zongah Chin Hills Zomi um bal lo. Nain Reverend Hau Go cu America ca cawng le amah nih thesis a ṭialmi chungah hmailei ah Chin Hills ah convention a dir ahcun Zomi Baptist Convention ti ah min pek a ṭha lai timi hi thesis a ṭial cangmi um. Cauk zong ka nei ko tu hi. I a rak tlung i 1953 Hakha Falam Hakha Falam Tidim Kale Valley kom in convention an dir tikah a min kha cu lio i America i MA a awngmi Hau Go bia cu an ngaih. Zomi te ko u sih an ti dih. Bia dangdang min dangdang cu an chuahpi ko nain maka kha Chin Hills timi khan Zomi Baptist Convention timi ah 1953 ah ai thok. Mah cu a kal lengmang i Reverend Hau Go kha saupi ṭuan lo. GS ṭuan loin politics ah a lut. Matcut cu a poinak bik ting ka ruah. A ra lengmang i Zomi ti cu Chin kan si ṭung, Chin state ti si ṭung 19 1983 salo cu Reverend Hrang Ting Kum nih Zomi min hi thlen ding tiah Thlantlang ZBC ciwi ah chuahpi Chin tiin thlen ding in le an duh lo. Le ZBC ṭhiamṭhiam si. Le 1983 ahcun Reverend Hrang Ting Kum nih CCOC tuah u sih tiah a ti. A min pek lio ah hin CCOC tiah min a bunh a chuahpitu hi Reverend Dr. Van Bik si. Le 83 84 ah hin CCOC palai Tidim an ra lo. Le zeiruangah ya Zomi Baptist Convention si ṭung i CCOC nan ti ahcun kan duh lo ti kha openly nan chim ṭung lo kan nih kan i tel lo ti bak si ko. Reverend Pau Khan En hruainak in ZBC pawl kan kal i Tidim ah kan chawnh kan biak hna i a biatak tein kan ṭuan ko lai nan ti ahcun hmai kum ahcun kan i tel ko lai an ti i 1984 ahcun Tidim leimi kha tampi na tel ve. CCOC ah mithi accident in a thimi zawmi a tam bik hi Tidim kan unau an si an i pe ngai. Nain zeidah um 1983 thokmi cu kum 15 chung kan ṭuan lai timi bak si. Nain 1990-91 ahcun ZBC hruaitu GS ah Reverend Thil Dum, Mission ah Reverend Kin Khan Khual ruahnak an chuahmi cu ZBC kha constitution kan remh lai ti si. Mah lio i bia lengmi cu Hakha lei paohpaoh Matupi telh chih in association tampi nih Chin Baptist Convention Hakha kan dirh lai tiah hruaitu bik Reverend Ngun Awi cucu an tuah. Le Tidim lei ah Zomi Baptist Convention kan chuak lai timi ah hin hruaitu bik Reverend Kin Kan Kual. Cucu cu kannih cu kan um rih lo. Le 91 November ah ZBC nih Mission Conference Tidim an tuah. Cu constitution thar le convention kan kuai lai timi um caah khan mission conference tuahmi kha zeihmanh a phichuak um lo. Le Hakha Thantlang pawl a tawinak in Matupi telhchih ho paoh Chin Baptist Convention Hakha kan dir lai tiah Reverend Ngun Awi te nih an timi meeting Kalaymyo ah Tidim lei in kuzale pawl an rak tlung i Chin Baptist Association zung ah zan ah tonnak um. Kan chuak lai ti si caah kei kha Reverend Dr. Zabik he chuah cu ṭha lo. ZBC ahcun inn ngeitu cu Hakha Thantlang kan si awk si. Headquarter Falam ah ummi cu historical in a um ve caah um ve ko seh. Kan kan chuak lai lo. CBC Hakha ti um kho lo. Mah ruangah 92 February ahcun Congthia TABC civui um i Reverend Van Bik nih kan nau le nan lung ai rual lo cacun chuah timi ka ṭha lo. GS Saṭil dum ka thlen. Kan thlen khawh ahcun kan ruahnak kan kalpi lai ti deuh ka si. Lo dah kan thlen lai ah chung awi kan amin kan pek lai tuang in kan pek lai i a tei si le thlaruk chungah meeting auh lai i tuaizi kuaizi kan ceih lai ti si. Le Reverend Tial Dum nih withdraw tuah ca kei kha GS ka kai. Thlaruk meeting auh a si i thlaruk a rauh ahcun Falam ah ZBC ram chung thlanglei chaklei nichuah nitlak upa 90 nihnih chung tuaizi kuaizi ceih si. ZBC tuaizi kuaizi vote kan thlak tikah vote pakhat in tuaizi nih tei. Cuticun ai pe i ZBC cu Pathian zaangfah ah ṭhawng chin lengmang. Kha bantuk lungtlin lonak kha 95 ah election ah chungawi kan phiuh lai. Tidim nih ṭuan seh ti si. Ahodah a ṭang bik Reverend Kin kan kual. Maka ka si le election ah an kan tei lo. An sung i kan sung ahcun kan chuak an ti. Le cucu cu kan sungh ruangah ti ruangah khan ZBCM ti khan Tonzang Kinkhan khual hruaimi bu ZBCM an chuak. Cucu cu 1997 hrawng ah 1998 hrawng ah ZBCM a dir. 98 a phanh hlan in Tidim myone chung i Tidim pawl kha a bik in Sukte pawl run chung run ral mah cucu association pathum a hme tete an dir. A ruang Tidim Baptist Convention tu an duh. Cucu cu a nu pi tiang atu ah kum riat hrawng si cang Tidim Baptist Convention Rangoon ah a dir. Nain fiang tein fanau sinah chim ka duhmi cu Tidim kan ti tikah hin Tidim myone Tonzang myone Kale Valley ah hin ZBC a dirhtu cu a ṭanhtu cu Sizang, Teizang, Zo, Tidim Zo, Kuki, Thado, Saizang zong na tel ve ti si. Hi vialte nih hin Tidim kan timi zakhat ah 75 hna nih hin ZBC an ṭanh. Atu ah Chin Baptist Convention te min thlen ah hin atu ka chimmi Tidim holh a hmangmi Sizin, Zo, Teizang, Kuki, Thado vialte cu CBC Falam ah an i tel ko. Atu tiang ah hin Tonzang in ZBCM a timi le Tidim Myone in Runchung Runral Association pathum a hmete convention cu mi tlawmte lawng an si. Cun a pahnihnak Tidim Myone chungah hin Khrihfabu dangdang Pau Cin Hau Khrihfa si lomi bu dangdang Thangam Baptist, Seventh Day Baptist, UPC, AG bu a tam khawh ning i atu ka chimmi kha cu kha bu pawl kong si lo Baptist le Baptist ahcun tam tuk Tidim Myone chungin an i tel ko ti kha hmasa bik a langhter ka duh. Catiang sarih si lo hal duhmi um maw? Chin le Zomi kong ah ti. Ah. Ah, zeitindah Zomi timi khi anmah Zomi atu anmah party an neimi khi mah caah khin an ruat chihmi na si maw? Zomi taktak cu maw kan si ko? Siloah nang na Chin le Zo na hmuhnak kong ah maw? Zo Oh. Oh. Atu i Zomi party khi cu ZBC lei he pehtlaihnak a nei ti ka ruat lo. ZBC ka cu aho nih dah chuahpi ka chim bantukin Reverend Hau Go nih thesis a rak ṭial cangmi si. Le Zomi Baptist Convention kan ti lai ti si. 1953 kum 60 a nung. Nain 2013 ahcun a min thleng cang u si ti si. Fawi tein thlen si a ruang. Tidim lei minung Tidim Baptist Convention chuak cang. 2013 ahcun Tidim an um ti lo. Tonzang an um ti lo. Le Chin Baptist Convention kan ti ko lai ti lio ah hin midang vialte plus Tidim le Tonzang Myone in Zo pawl an ṭang tuk. Sizin an ṭang tuk. Teizang an ṭang tuk. Kuki Tharo an ṭang tuk. Maka kha fiang tein nihin tiang ah hin hmunkhat te ah Chin an um dih ko. Cucu sile tu i Chin Shan Thang te i Zomi party ti pawl kha cu vei pehtlaihnak a nei tuk lo tin ka ruah. Politic a si ko. Atu CBC chungah hin kanmah Chin lungrualnak ca zong siseh, biaknak lei zong siseh, kan i funnak bik si tiah hmuh si tikah mu. A chungah kha bantuk Hakha lei zong nih hlan ah kan chuak lai ti bantuk bia leng tiah na van ti chungah Tedim pawl zong nih kan chuak lai ti bantuk an chuak taktak an ni cu. An chuak taktak. Zei ruangah dah kha bantuk lunghrinnak kan ti lai maw? Zei ruang set ah dah kha bantuk a chungah hmuthiam lonak ka ti lai maw? Kan chuak lai ti bantuk bia tiang tiang ah rak chuahnak si hnga timi khi. Oh. Si Hakha Thantlang le a set a nuai pawl convention Hakha kan dir lai an timi cu a bik in leadership ruangah si. Number one, Reverend Ngun Awi. Reverend Van Bik nih a dirpi. Reverend Mang Hup nih a dirpi ve. Kha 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 zei ruangah Tidim nih kan chuak lai an ti caah a si. Cucu ka chim cang bantukin 90 91 ah a rak um tuk cangmi si. An timh taktak. 91 November ah cun CBA zung bak ah meeting an ṭhu. Ke kan dir cang lai ti bak si. Makadaw biafiang te nan theih haumi cu no. Kannih cu ZBC in chuak i a ṭengnge um ding kan si lo. Kannih cu ZBC inn hngaktu kan si awk si a titu bik cu kanmah. Kanmah nih kan ṭaih tikah ruah lo pin keimah tu ka GS chuak selaw tiah thlaruk chungah meeting au selaw tuaizi kuaizi kan ceih lai an ti ka timi kha bia ṭha tein nan fian ngai hau. Ma kha si. Atu tiang ah hin teh lunghrinnak nan chungah maw ka hin a ummi association tampi um si ri. Kan zapi huap Chin a huapmi Chin Baptist Convention pi a si ri ko i chuahnak kong. Hakha Thantlang lei ti ko ning law mah nih khin nan lungthin ah zeital um maw, lunghrin mi nan nei maw, a chuak sual lai, an chuak sual lai ti bantuk teh CBC ah hin um kho maw? Kha cuti si ahcun CACC khi zei ruang dah a dir timi nih biahram tlaih ngai. Le 91 November ah kan chuak lai tiah Hakha Thantlang le hruai pawl nih an ti tikah no. Cucaah cun 92 ahcun CCLS hruainak in convention kan chuak lai timi bia ṭha lo. CCLS amin kan thlen lai, CACC kan ti lai. Anih cu Christian Communication Lawngtlai seh ti si i cucu cu 92 in CACC tiah amin thlen si i nihin tiang ah hin association 16 Hakha Thantlang pehtlai pawl Tha tein an um. Khakha cu convention kuai dingah a si hrimhrim lo. Anmah zong nih kuai na tim hrimhrim lo. Sinain midang nih Falam nih Tidim nih purh pengmi, sawh pengmi si. Khakha cu khatlei kan chim si ahcun an mawh ve lo cu ruang dah CACC hi zat minung timi kha um ve peng. Maka kha sile convention i dirte dingin CACC hi tuahmi hrimhrim si lo Christian communication lawng seh. Hi CBC lio i kanmah Chin Mission ca i CCOC rak dir kha si i nan kum hlei ah nan ṭuan. Mah hnu ah CMC ra nih atu na thong kum hlei thong ni le hlei thum hnu in Chin Baptist Mission an kalpi cuahmah ti thawng kan theih i CCOC mah tluk an ngol tuan tuk an rak pe rih ko lo ti bantuk ruahnak zong tampi a um i CCOC nan rak cawlcang ning le nan lo lo hnga nan tantak mi maw nan siaherhmi zeidah um hnga? Si 1983 in CCOC cu thok a si kum 15 kan ṭuan lai ti si i atu nai ka chim bantuk khan 1992 91 ahcun kan kuai lai timi nih khan CCOC ruangah kan ti khawh. Number one, Reverend King Kan Kual kha ENM a tlai i a zoh a zoh i CCOC palai pawl an kal tikah hla phuahtu tambik Hakha lei Hakha holh. Hla an sakmi Hakha lei Hakha holh. Le CCOC palai a kalmi lakah a kan teitu bik Hakha lei an si timi cu anih nih ruahnak a nei peng, a purh peng. Cucaah cun ziah CCOC hi neme kan khuai ko lo. Tidim lei pawl cu Paletwa kal hna seh. Falam cu Mindat le Kanpetlet kal hna seh. Ti tiang in ruahnak a chuahtu hi kin kan kual si. Ruat tuah. Ruat tuah men u. Zeitluk in dah a ngit pat timi kha chim ka duh. Le maka kha khoika dah an chuahpi 91 November Tidim khua ZBC Mission Conference ah nihnih chung an chuahpi an sung. An sung i ne hnu ahcun ZBCM te kin kan kual kha 96 7 hnu ah ma cu an dirnak si. Le cucaah cun nihin tiang ah hin CCOC tuan rak tuan mi kha zeitin dah kal 91 92 i thil a cangmi kha ai peh peng le 99 ah CCOC sakhan ting sa ko 99 hnu ah CCOC kan peh lai ma peh lo timi ah ZBC nih cun politics ruangah tuan ti hlah usih ti bak si. Cucaah cun tuan ti hlah usih timi kha vei nih a tawinak cun tuan ti lo ding an ti caah CMC Chin State chungah si loin a leng ah kum 15 an tuan i 2013 ah CBM tiah min an thlen. Fiang tein politics timi bak a si timi kha langhter ka duh. Zeicah ZBC, CBC timi ahcun Tidim nih politic tuah bik. Tunai chim bantuk khan king kan khual ti bantuk. Pahnihnak i politic a tuah bikmi Falam an si. Reverend Tial Dum te hna kha a mak lawlaw. Cucu si i Hakha le Thantlang kan tuk hna lo ngai sai. Mah ah khan tuaiyi kuaiyi kong zong ah hin ngai lo tiah cun Reverend Tial Dum hruainak in Falam i ZBC a tang ko rih ti kha Falam le Sothan unau pawl ṭha tein an i sizung. Le tu ah CBC te min ai thleng i CACC a zei an chuak lai an kan timi an kan purhmi kha a hmaan lomi maka tiang ka si le tu i kei ka lung ai nuamh lonak ngai cu Falam unau hna nih Chin Baptist Union tiah Kalaymyo ah zung an ṭhu. Khuaruahhar taktak ka si. Zeidah an duh? Falam khua ah CBC a um fawn hoi ṭung. Zeidah an duhmi si hnga? Mah cu atu ah UCMN ti si hoi. United Chin Mission Network ti si le tu hi United chungah zeitihmanh in CBC ai tel lo. CBC Falam Reverend Dr. Lohaling le a minung pawl zeitihmanh na tel lo. Le tu hi hmailei i Chin miphun biaknak lei kan hruai ning ah hin kei cu ka ngaihchia ngai. UCMN timi zong hi United ti nengmang ah tu i meeting a rami pawl cu mi tlawmte lawng si. Khakha si kan umtuning cu. Kanmah Chin chungah hin biaknak lei lawng si loin zatlang lei party lei zong zoh ah hin CNF lei chung zong zoh i zoh ah hin Naization ne Nizim ti hi localism le tribalism timi mah pengtlang le mah minung lawng i canhnak le i peknak ti hi a um ngaingai ti kha rak ruah pengmi cu si. Tu na chim bantuk khan tampi zong kha biaknak chungah ra um kha na chim tikah ka ti. Hihi zeitindah a um cangmi cu rak thei cia sehla zeitindah hihi chanthar mino nih hi bantuk lungput hi ti kan tei khawhnak ding si hnga? Zei bantuk dah kal usalaw kan thinlung rualnak pi hi kan ser ṭhan kho hnga ti lei ruahnak na van kan pe kho hnga maw? Ah, si. Egypt Nash organization ne tiin a phunphun kan chuak chin lengmang ko. Le biaknak lei mit cun keimah ka hmuh ning ah cun Chin Baptist Convention Falam tha tein a dir ko a dir ko rih lai. Pakhat CACC zong hrimhrim in convention chuak lai lo. Maw cucu Pathian min in ka chim ngam. Le bu dang le bu dang le bu dang le timi tuah pengmi timi pawl kha cu politics organization lei kha cu kei cu chim awk ka thiam lo. Khuaruahhar ka si. Le an ti ve awk cu si ko rua. Le kannih biaknak lei cun Chin min put in a zeitipaoh in kal kan i timi America zongah Khrihfabu Baptist 111 kan um i CBC USA kan ti. Kan Khrihfabu min paohpaoh khan Chin kan telh dih. A telh lomi bu pakhat um i Bethel Baptist Church ai ti. Chin tin kan dir le kan identity kha Mirang zong kan thei hna seh ti zong kha khat lei ah a si. Kanmah zong kha Chin kan sinak kha i hlum seh kan ti i voi ah Falam Baptist pawl zong nih CBA an ti ve, Chin Baptist Association. Le mah khan a poi ngaimi cu kan unau Zotung Matu Zo pawl, Sijin pawl tel an duh ko nain an ra lo. Cucucu kan nih kan i funtom kho rih lo tu hi. Mah cun a si amah belte ka duan na theih hnga ah Pathian nih lam a kan hruai. 2009 2010 thok in Global Chin Christian Fellowship kan ti tu a min ai thleng cang. Thlen ti cu Global Chin Christian Federation ti si i atu hi Chin Baptist Convention nih association an zaten na tel. Bu dang tampi na tel. Mizo kan unau zong na tel. Holh in aho paoh Thado Kuki zong na tel dih. Sizin an i tel, Teizang an i tel, Zo an i tel, GCCF ah tu hi kha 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 a biapi ngai ti kha langhter ka duh. Le atu ah hin party lei kong hmailei ah Chin miphun kan i funtomnak ah tiin party lei politics lei i tuahmi kha cu kannih cu thlacam le funding tlawmte hei bawmh ve dah ti lo cu kannih kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Chim lo lawlaw a ṭha deuh tin ka ruah. Le mino nih hmailei ah Chin Unity timi kong ah hin zeitin dek mah le a phu a phu cio khan i ton i biaruah cu a ṭha hnga. Pumpak in kei nih zeihmanh ka chim kho lo. I Khrihfabu i hruainak zong ah Hakha Thantlang hi hmai suang deuh phun khin um si tikah mu mah cun Chin timi min zong hi na hui dih ti zong khi cheukhat nih chim si. Lai aa timi Hakha Thantlang community nih Chin timi na hui ah khan a dang i Mindat Kanpalet lei aa din i tel i ṭung fawn lo. Caan caan ah mah nih khin nai i sen ti bantuk mu Hakha Thantlang i nih a kan hip duhnak ruang i tuahmi si ti bantuk zong khi cheukhat nih an chim ṭheo i kan thil ti khawh deuh ruangah maw kan tuah maw si lo ah cheukhat nih cun tawtu sin hi utu sin hi zong khi bakal si tikah Pathian nih thlua kan chuah deuh ruangah mah hmai kan kal deuh a si maw mati a kan ruahmi a kan ruahmi kha zeitin dah nang lei in chim na duhmi? Ah ka duah tu na biahalmi hi a biapi tuk a fawi te lo. Le Hakha Thantlang pawl nih anmah nih Chin an kalpi i cuka cun an kan hruai dih timi kha cu utu le tawtu ruang deuh bik a si kan ti ahcun kan palh lai lo. Nain khakha zei a si kan ti lo ahcun midang kha kan sizung hna lo ahcun timi nih khan bia cu a tlaih vemi a si. An kan puhmi cu caan a rau deuh lai. Mana bia Zomi Baptist Convention zongah duhsah tein a ra i Luto tiah ruah vemi Loha Ling a chuah tikah GS ah a chuak ve ko. Le kha bantuk in hmailei zongah Luto lukawng cu an chuak chin lengmang ko lai. Nan lungthin ah hin na theih cia awk cu Tamu lei i ummi Thado le Kuki paohpaoh nih khin Northern Chindwin Baptist Convention kan dir lai timi hi a lan ciami kum 40 lio in an rak cawlcang cang. Atu tiang an dir lo. Southern Chin Baptist Convention kan dir lai timi hi kan hnulei kum 30 reng loin Mindat Kanpetlet an cawlcang cang. Atu tiang an dir lo. Nan hmailei ah aho paoh Chin ah hmunkhat ah um ko usih timi cu CBC Falam a biapi tuk. CBC USA biapi tuk. CBANA biapi tuk. C ah khan Zo zong Tidim Zo zong tel an duh ko cu tu hi Sin zong tel an duh ko nain Zotung anmah cu chim lo Zotung le Matu hmanh biatak tein an i tel lo cu purh dah mi kan nei peng rih le kha cu biaknak lawng si le mah kha biaknak lawng a simi ah khan cun kannih cu cawl khawh chung cun kan cawl ve ko nain Pathian tu nih lam kan hruai ko seh minung cawlnak tu kha cu Pathian thluachuah pek hau. Atu a hlan i mission rian kan ṭuannak kong he pehtlai in hal kan cu atu lio ah hin CBC nih thonghnih hlei thum in Chin Baptist Mission ti khan a thawk le tuah cuahmah i Chinram lio ah ṭuan si cang seh ti bantuk zong kha CBC USA zong nih nan timhmi si ve ko rua. I khatlei in CBC USA nih second round CCOC kha kan thawk lai ti bantuk kha nan rak tim lan tiah kan theih. Atu a donghnak i ka theih ṭhan cu International Chin Baptist Mission ti tu in khan nan kalpi kha ka theih. Hi atu zong hi United Chin Mission Network cu nan tuah cu atu hi nan tuah cuahmah nan tim cu si. I mission zei ruangah dah Falam i CBC ah aa fon thiam ding si lo maw? Anmah i rian ṭuan awk ṭha lo maw? CBC USA nih direct in International Chin Baptist Mission nan kalpi mi bantuk le atu United Chin Mission Network nan tuah dingmi zong he zeitindah ṭuanṭi awk hun ṭha lo maw? Zeidah dawnkhantu an si hnga? Nang kan siar kho hnga maw? Ah, mah bantuk ka cu ka duah na biahalmi hi a biapi ngaimi si. Ya CBC Falam he kutsih in rian nan ṭuan kho lo maw timi ah khan pakhatnak 2013 in CBC Falam he kutsih tein CCOC second round ICBM nih kan tuah lai ti tikah CBC Falam nih an duh lo. Cucaah CBC Falam ah kanmah nih director kan hawl lai, phaisa kanmah sin nan kuat lai, kanmah nih Kawl holh cun kan ciciat kan kuat ke lai timi a si tikah pakhat pahnihnak ah CCOC second round timi nan hmang kho lo. CCOC timi cu ZBC ta si. Nan hmang kho lo ti ruangah ICBM ti si. Atu ah ICBM nih rian a ṭuanmi cu Hakha ah Kawlram director lai, Southern Chin State ah area director an um lai i palai 75 nih rian ṭuan si. Le mah kha CBC Falam he a zeite hmanh in pehtlaihnak um lo. CBC Falam he i daw usih tiin 2012, 13, 14 in kum khat ah dollar 10,000 CBC Falam bawmhnak kan pek. Le report zeihmanh ai hmannak a chuah lo caah 5,000 siseh ti si ṭhan hoi. Mirabia Lailun lungkua rianṭuannak ah kum khat ah dollar 1,000 ten bawm usih kan ti le kan bawmh ko hna, kan bawmh peng hna, khoika ai hmang ti hi kan thei lo. Le khi bantuk pehtlaihnak kha a tlawm ngaingai. Le atu zong ah hin a bau taktak mi cu UCMN kan ti le tu hi a donghnak bik na sinah chim ka duhmi cu CBC Falam an ra duh bak lo. Le Chin miphunpi aiawh in biaknak lei organization a ngan bikmi CBC Falam tel lo pin United Chin Mission Network timi kan tuah timi hi zeidah lawh lai? Kei cu ka thinphang tuk tu hi le Kawl holh cun kuai kuai pia pia sinak ding tu si kho men lai. Nain a si khawh chung funtomnak lei tu ah zeitindah kan kalpi lai timi kha kei cu thla ka cammi mino zong nih thla cam in hmailei ah mah kha kan fuh penh ding lam cu a si ting ka ruah. Zei ruang dah CBC Falam hi cun a biapi in maw an duh lo na van ti nak cu na van chim ko nain khan ICBM timi min nan rak ngei cang caah nan i neih ciami si ruangah maw si lo ah CBC Falam nih an duh lo hnu in nan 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 phuahchommi mission na si. Silo ma cun hmailei caan ah teh CBC he hin zeitindah pehtlaihnak lam nan ser ṭhan kho hnga maw? Siloah anmah zong khi ruahnak pek na duhmi anmah chung hruaitu zong siseh, a ra lai dingmi hruaitu ca zong siseh, ram kip ah kan um cang tikah khan anmah zong ruahnak pek na duhmi kanmah lei zong nih timhtuah awk ṭha tiah na ruahmi. Si, atu i ICBM cu CCOC second round ti usih timi movement kha ZBC nih a rak duh lo caah ICBM tiah min pek a si. Le ṭuanṭi ding timi le kanmah tein ṭuan ko usih timi kha CBC USA ah ruahnak a chuak. Nain ṭuanṭi kha CBC USA nih a rak duh lo kan ti lai cu. A duh ko nain nan phaisa nan kuat dih lai, director kanmah nih kan hawl lai, ti pawl bik ka si tikah kan lung kha ai khat kho lo. Le hmailei ahcun keimah ka duhnak ahcun ICBM timi CBC USA nih a ṭuanmi hi CBC USA le CBC Falam hi artlang tein meeting a tuah khomi si ti ka duh ngai. Atu ah Kachin kan tluk bak hna lo. Kachin cu overseas Kachin an ti i a phuahsian nei. Nain Myitkyina i ummi Kachin Baptist Convention tang ah hmunkhat te ah kan ṭuan lai ti bak an si. An men lo. Kannih Chin pawl cu takuai tapia cu kan si i CCOC tuanbia zongah hna kan hnawhtu bik Hakha Thantlang tiah bia a kan puhtu bik Tidim le Falam. Nihin zongah cu ṭhiamṭhiam khakha si i Tidim timi ah khan fiang tein ka nolh peng duhmi cu Zomi a duhmi kha cu mi tlawmte mi tlawm pacek te lawng an si. 75% Tidim kan timi hna hi Chin Baptist Convention ah Chin timi min ah an i tel hrimhrim timi kha langhter ka duh. Cucaah cun hmailei ah Chin Baptist Convention he hmunkhat te ah CBANA, CBC USA, ICBM cun CBC Falam hmunkhat te rian kan ṭuan ding kha biapi ngai. Cucu cu na sinah langhter ka duhmi cu Baptist lawng dawh si ko cu mu. Na Pathian nih thlaw kan chuah le Baptist ka a ngan bik, a ṭhawng bik kan si lio ah hin a dang mi tlawm deuh pawl he khan zeitindah kan kut kan i sih khawh lai timi ah UCMN timi na atu he meeting tuah si nan an ra fawn hoi lo zeitin kan um lai hmailei kong cu Pathian tu nih lam kan hruai ko seh. A donghnak ca duhmi le chim duhmi. Zei kha? A donghnak chim duhmi ca duhmi. Ah si atu bantukin biahalnak nga ka tuah caah kai lawm ngai. Vei ah hmailei zong ah hi bantuk tete kha theih chin lengmang dingin catialmi atu bantuk in recording ti bantuk nak kha um chin lengmang sal ṭha hnga. Cun ZBC kong ti zong ah midang nan chim ah phundang si kho men. Kei ka hmuh ning kha ai dang deuh kho men. Le keimah dirhmun ahcun atu ning te si ahcun Chin timi min kha a bik in kalpi in khakha cu biaknak lawng si ko rih cu le politics lei zong khan fak pin an dir ve ding kha kei cu ka duh ngai. Kan nih cu politics ahcun a zeite hmanh khi kan si lo. Cu vial cu si ne ko seh. Hello. Hmm.